Ahojte, vítam vás. Chceli by ste vedieť kúzliť? Tak pozor na to, ako sa naučíte správne formulky, aby ste nedopadli ako naša hrdinka v našej dnešnej krátkej poviedke z cyklu Skořápkovy povídky s názvom Tunel. Tak sa pohodlne usaďte a ideme na to. Nezapomeň říct to zaklínadlo, až bude vlak výjsť do tunelu. Áno, hlavne to nespleť, tady to máš napsané. Predala čarodejka úzky proužek popsaného pergamenu dceři. Takhle nás znevážit. Navíc v zaklínaní tetička z hvozdu te dá přes prázdniny do late. Cesta vlakem ubíhala v zasnení. Vyrušilo ji zahoukání. Sakra, tunel, kde to mám? Zuřivie hledala pergamen. Nenašla. Vzpomeň si. Aha, mám to. Spokojene pronesla magickou formuli. Zablesklo sa. Procházejíci průvodčí zamrzl v roztřešteném pohybu. Za bolestivého riku začal krvácet ze všech telesných otvorů. Tělo se mu obrátilo na ruby. To samé se stalo i ostatním cestujícím. Do prdele, zase špatne. Myslím, že v tej chvíli by asi nikto z nás nechcel byť v tom danom vlaku, v tom danom kupe. Každopádne dúfam, že poviedka sa vám páčila. Ďakujem za pozornosť a počujeme sa na budúce.